Cowok yang ada di foto itu aja satu sekolah sama Feli, satu kelas lagi. Dan mereka berdua lagi istirahat bareng sekarang, Kak, di kantin. Kalau Kak Rangga nggak percaya, periksa aja, Kak. Maaf, Vel, gue mau ngambil kotoran di pipi lo. Jangan sentuh cewek gua. Sayang. Berani ya lo, nyentuh pacar gua. Pacar lo, bukannya Feli itu pacarnya Farel ya? Banyak bacot lo. Udah sayang, stop. Kamu kenapa sih tiba-tiba mukulin Vino? Karena lo selingkuh sama dia. Selingkuh? Maksud kamu apa? Foto itu aku bisa jelasin, sayang. Udahlah, Vel, gak usah pura-pura lagi lo. Bilang aja lo selingkuh kan sama dia. Ternyata lo sama Farel sama aja ya. Ya ampun, tega banget sih, Karangga. Iya, anjir, tega banget ngomong kalau gitu sama Vino. Air. Tega ya kamu bilang gitu sama aku. Aku sama Vino gak punya hubungan apapun. Vino cuma nganterin aku pulang kemarin. Dan ingat ya, Rangga Yunanda, aku bukan orang yang kamu sebut kayak gitu. Jahat ya kamu. Yes, rencana gue berhasil. Ternyata mudah banget menghasut Kak Rangga. Aku harus minta maaf sama Vino. Pak, saya izin ke toilet ya, Pak. Perut saya mulus banget, Pak. Iya, Feli, silakan. Feli pasti mau ketemu sama Vino. Gue harus ikutin Feli. Keisha, mau kemana kamu? Jangan coba-coba kabur dari pelajaran bapak ya. Enggak kok, Pak. Saya... Udah, gak usah banyak alasan kamu. Sekarang duduk di bangkumu. Iya, Pak. Maaf. Jadi gagal dari rencana gue. Apa benar ya? Feli sama Farel udah putus. Vino? Feli? Ya ampun, Vin. Pasti lukanya sakit ya. Maafin pacar aku ya, Vin. Santai aja, Feli. Ini gak sakit kok. Lo gak usah minta maaf. Oh iya. Kok lo bisa putus sih sama Farel? Bukannya hubungan kalian waktu itu baik-baik aja ya? Jadi ceritanya, Vin, waktu kamu udah pergi ke Singapura, ada siswi baru di kelas kita. Namanya Keisha. Hai semuanya, aku Keisha. Waktu itu, dia sempat dibully sama Sisil pas pulang sekolah. Ih, lepasin aku. Lepasin aku dong. Aku dan aku nolongin dia, Vin. Woi, Sisil! Sini lo! Feli, makasih ya udah nolongin aku. Iya, Keisha. Dan kita pun jadi sahabat. Aku kira Keisha bisa jadi sahabat yang baik dan setia. Tapi nyatanya, dia selingkuh sama Farel, Vin. Farel? Keisha? Emang kampret ya kalian berdua selingkuh di belakang gue? Feli, gue bisa jelasin, Vel. Iya, Feli. Kita bisa jelasin, Feli. Alah, banyak bacot kalian berdua. Jadi gitu ceritanya. Aku gak nyangka aja, kalau pacar aku sendiri dan sahabatku bisa selingkuh di belakangku, Vin. Kurang ajar lu, Farel. Rangga, kayaknya lu harus minta maaf deh sama Feli. Minta maaf? Ngapain? Dia aja selingkuh dari gua. Jadi lu lebih percaya sama Keisha daripada pacar lu sendiri. Lu tahu kan Keisha itu orangnya gimana? Emang lu mau kehilangan Feli?
Gimana kalau kita kerjasama untuk ngancurin Feli? Gimana? Lo mau nggak? Hah? Kerjasama sama lo? Dih, najis. Lo aja bisa ngianatin Feli. Apalagi gue. Tapi gue janji kok, Sil, kalau gue nggak akan ngianatin lo. Nyebacot lo. Lo pikir gue bakal percaya sama janji manis lo itu, Kesha? Kesha, Kesha. Mobil siapa ya ini? Selamat datang, Non Feli. Non Feli ditunggu sama Tuan Non di dalam. Ih, mau apa lagi sih, Papa? Feli, sekarang kemasin semua barang-barang kamu. Kita pulang ke Amerika hari ini. Feli gak mau pulang, Pa. Feli kan udah bilang berapa kali sih sama Papa. Kalau Feli gak mau pulang sebelum ketemu sama Mama. Kamu kenapa sih, Feli? Selalu bantah perintah Papa. Feli gak akan bantah perintah Papa kalau Papa kasih tahu Feli di mana Mama, Pa. Papa pasti tahu kan Mama di mana. Kasih tahu Feli, Pa. Papa, kasih tahu Feli. Udah stop, Feli. Cukup. Kalau kamu gak mau pulang, semua fasilitas kamu, Papa akan ambil. Ambil aja, Pa. Feli gak peduli. Papa kan lebih sayang Kak Vela daripada Feli. Kayaknya bener apa yang dibilang Davin. Gue harus minta maaf sama Feli. Gue gak mau kehilangan novel. Cindy, lo lihat Feli? Kayaknya Feli ada di taman sekolah deh, Kak. Coba sekarang gak lihat. Ambil aja, Pa. Feli gak peduli. Papa kan lebih sayang Kak Vela daripada Feli. Seharusnya aku gak bicara gitu sama Papa. Boneka? Bonekanya siapa ini? Lucu banget. Lo suka bonekanya, Vel? Boneka itu buat lo, Vel. Serius, Vin? Makasih ya. Oh iya, bonekanya juga bisa ngomong lo, Vel. Ya ampun, Vin, lucu banget bonekanya. Terus bahagia ya, Vel. Gue gak bisa lihat lo sedih.